Lixesha elingaphezu kwenyanga ezimbini uRamokgopa ekule ofisi, kodwa amandla kunye nomsebenzi wakhe useza kucaciswa ngumongameli Cyril Ramaphosa. Yipalamente ejonga ukuba umsebenzi wamalungu ebhunga labaphathiswa xa bebonke uhamba ngendlela kusini na. Oku ikwenza ngeekomiti zepalamente eziyinjini yomsebenzi weliziko. Kususela oko wathi wenyulwa kwesi sikhundla, uRamokgopa undwendwele izikhululo zombane. Ayikacaci lento aza kuyenza and kuba akanawo namandla. Sithi ke mabaqale baqonde ukuthi into nabazawuyenza ukuze xa imbuzi imibuzo iyazi ukuthi ona msebenzi kanye walo minister uyintoni na. We cannot have a minister ostensibly responsible for solving the biggest crisis we currently face, with no direction, no mandate, no responsibility, and no accountability. Ipalamente ithi akukho sigqibo sithathiweyo ukuseka ikomiti ezakuba ngukhala ijongane nomphathiswa wombane. Abanye bayakugxeka ukubekwa komphathiswa kwiofisi kamongameli. Kodwa umongameli uxelele ipalamente ukuba oku akucimi msebenzi wepalamente wokuba ngukhala kuRamokgopa. We have said very clearly that the executive is accountable to Parliament, and it therefore behoves on this Parliament to work out those mechanisms. Dinglula Mamatya wendaba ze SABC epalamente eKapa.